Астоп деген қаланың ар жағында апрель сәуір айында мен сол барған бойда соғыста келгеннен кейін бірнеше күндерден кейін ауыр жаралар болды. Қалай жаралар болғаныңыз айтып беріңіз. Оң аяғыма екі жерден, біреу тобығымнан, біреу тізеден төмен мені жарылып, соның осколкісі мені жараланған. Тяжелое ранение. Қайшама еді ол, қай кездерде? Сол 42-ші сәуір айының орташа енді ол біздің деген. Тек сол соғысқа қа деп кіріп мылтық ұстап, уже содан бірден кіріп кеттік. Содан Россияның Краснодар деген өлкесі бар Кубанда. Сол өлкеде Армавир деген қала бар. Сол Армавир деген қалада үш ай госпитальде емделіп жаттым.